Kedamtang apor ahut Phuloni APHLC asong along che-osi BJP asong along kachingbedun aputhak pini Phuloni APHLC asong ahin pen Tarabasa pathu aklam along pherangke amei kangni. Kedamtang Chiti niphai phli arni Diphu rongsopi along BJP kangdang amei kepadopon along Phuloni APHLC pen bangphli abangphi atum BJP along chepa-okdunjuilo. Bangso aputhak Phuloni constituency keparlo Phuloni APHLC along keja atum an chingrumsi Tarabasa pathu aklam along pherangke amei kephapon. Bangso apherangke amei along pen kaningjepon ateng ke latum kedunjui ke thang kanohok ave. Athe kedamtang MAC kilik ahut ta latum nangpangthakdunso ason do. Lasi damlo melo pusi ningjepon. Patumi, nelitum la Phuloni constituency pen bang throk amonit atum BJP along chepa-okdundet pusi pu. Sitame la bang throk kedunjui atum ke kedamtang an sitame mei meeting along an sitame alangtum abangke nangkechetongdunde atum abang silo labangke. Ako lapente la CC committee atum abang ta la bang throk abangphu atum abangke nangkepasiksakdun lapente kaiketa party angbong koson nangkepacharvodunji ma laso abidi loksi keklem. Sitame pini latum abangke bang throk abangke damjuilo, la bang throk damjui sitame dak APHLC asong ke thang kenok athai ave. Athe Phuloni constituency along ke ingtang kring si do, lapente latum bang throk kedam ason thakthaksi APHLC along ke non kevangji tame dopiklang. Mase rong rup anta APHLC abang kekroithip abangphu atum abangsi. Latum BJP along ari kachirung lake Ajit Dey pen Pawan Kumar asonson atum aphan ho-or kipidun aphansi kedunlo mate Karbi ahoturlo pusi arbokpon. Kedamtang la patumi BJP chepa-okdun atum abangke nelitum along kedamtang MAC election sitame alanglitum nelitum along ko-an ma nangklemdun nang abangke nangklemdunde. Jala pusonsi theklong. Lapen mei meeting along sitame alanglitum along ko-an nangklemdunde. Lasi alanglitum aphan neli karju kangtung abangke lahenlo. Alanglitum pi pulo APHLC labangso kachesong khei longri cheraikom nangji, matangte Sixth Schedule pangtang nangji, labangso alamthe along alanglitum patumi BJP along chepa-okdundet ke lake keche aso aphan kekroi lapusonsi angthek do. Athe dak ke Howraghat homosti pen ke Pawan Kumar Roy, Ajit Kumar Dey, lapen ke Pawan Kumar Roy lapuson sitame nanghailo. Tangte halabangso along si alanglitum ke kekroidun, matangte alanglitum aphansi kemanidun lapusonsi theklong. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.